Ноябрӗн 17-мӗшӗнче участокри полици уполномоченнӑйсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май Раҫҫейӗпех участокри уполномоченнӑйсемпе ирттернӗ пӗр кун акци пырать. Ӑна Чӑваш Енре те ирттерчӗҫ. Мӗнлерех хатӗрленчӗҫ акцие пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Вӑрмар районӗнчи Патти ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Ҫырмултри Евгений Иванов участковӑй пулса 3 ҫул ытла тӑрӑшать. Шкулта вӗреннӗ чухнех вӑл полицире ӗҫлеме ӗмӗтленнӗ. Историе, чӑваш чӗлхине юратсах вӗреннӗ. Спорт та ҫамрӑк каччӑшӑн чи пысӑк вырӑн йышӑннӑ. Ҫавӑнпа та 9 класс пӗтернӗ хыҫҫӑн вӑл Олимп резервӗсен училищине Шупашкарта вӗренме кайнӑ. Унтан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Шалти ӗҫсен министерствин академинче пӗлӳ пухать. Халӗ Евгений Шупашкарти пӗрремӗш полици уйрӑмӗн участковӑйӗ. Килӗшет ҫынсене пулӑшма, пулӑшу тытма килсессӗн пӗрмаях пулӑшма тӑрӑшатӑп. Мӗнле те пулсассӑн хотя бы совет пама. Пирӗн ӗҫпе йывӑрлӑхсем сиксе тухсассӑн та эпир ӑна хӑвӑртах татса пама тӑрӑшатпӑр. Ытларах чухне участковӑйсен эрех-сӑрапа айкашакансемпе ӗҫлеме тивет. Ҫавӑнпа та Евгений Иванов кашни куна йывӑр лару-тӑруллӑ ҫемьесен хваттерне ҫитсе курнинчен пуҫлать. Учетра тӑракан ҫынсене урӑлла килте тытма ӗлкӗрмелле. Ӳсӗрле вара вӗсемпе калаҫни усси ҫук. Так, ну, если хӑвӑра лайӑх тытатӑр пулсассӑн, тепӗр ҫул учетран сирес ӗмӗт тӑватпӑр. Анчах та полицие пурте кӑмӑлпах кӗтсе илмеҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫемьере пакунлӑ ҫынсене кӗртмеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Евгений Ивановӑн участокне пасар территорийӗ те кӗрет. Кунта халӑх хӗвӗшет пулин те Евгений Николаевич вӗсемпе хӑвӑртах пӗр чӗлхе тупса лӑплантарма пултарать. Пасарти ҫынсемпе йывӑр тесе каламастӑп. Вӗсем нормально ӑнланаҫҫӗ, то есть адекватлӑ ҫынсем. Каланине пурнӑҫласах, ӑнлансах пыраҫҫӗ. Евгений Ивановӑн кунпа ҫеҫ ӗҫ вӗҫленмест-ха. Унӑн тата Карл Маркс, Воробьев композиторсен урамӗнчи йывӑр ҫемьесене ҫитсе курмалла. Макдональдс кафери, Перекресток суту-илӳ ҫуртӗнчи йӗркелӗхе тӗрӗслемелле. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.